riva, riva. Dai, Davide, no ghe xe nesuno, Davide! No xe nesuno! Vien su! Vien su, cosa speti? No! parecio. dire che almeno magari se le tolgono tre o quattro, sei. Oddio. No, per la questione delle differenze, che da che mondo è mondo ci può stare a pensare economicamente alla squadra, ma non è mai dato. Ovviamente No, perché il tasto dentro tre nel 2005. Erano dentro in cinque. Sì, era uscito, fischiato. Via! Vai, vai, vai! Vai! portiere. E io urlavo: "Davide, no, no, colpa mia."